Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesaat lagi Anda akan menyaksikan ajian muslimat Majelis Al-Hikmah, Pondok Pesantren Darul Hikmah, Desa Cangkring, Jenggawah, Jember, bersama Kiai Haji Taufik Mudai. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Para jamaah sè rahmaten ècintai Allah. Awwalin ngèrèng kalabân asokkor atas limpahan rahmat. Èparèngè sehat, èparèngè sempat bisa ngajhi, bisa apolong è tempat ka'dinto. Moghâ-moghâ partemuan ka'dinto ngèbâ barokah dâ' ghulâ bân panjhennengngan, dâ' ka compo' ka'dinto, ahli compo' ka'dinto, bân jhughân ahli compo' ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâna. Dhâddhi kasalameddhân ghulâ bân sampèyan sadhâjâna neng è dhunnya maopon neng akhèrat. Shalawat sarta salam èatorraghi dâ' junjungan Sayyidil Mahbub Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâri' lastarè èterrangngaghi tentang masalah Islam. Rukun Islam sè lèma'. Èsa' kodhu enga', kodhu onèng. Samangkèn Lanjuttaghi dâri hadis sè nomer 2 kitab Arba'in Nawawi. Qala musannifu. Qala, pas ngoca' orèng lakè' ka'dinto, "Fa akhbirni anil iman," maka kabâlâ ka sèngko', ya Muhammad, terrangngaghi ka engko', berri' tao engko' apa sè nyama iman. Qala, maka adhâbu Rasulullah, "An tu'mina billahi," èngghi ka'dinto ngimannaghi dâ' ka Allah, yakni parcajâ bân yakin dâ' ka Allah. "Wa malaikatihi," bân dâ' ka malaèkat Allah, "wa kutubihi," bân dâ' ka kètab Allah, "wa rusulihi," bân dâ' ka utusanna Allah, "wal yaumil akhiri," bân dâ' ka arè akhèr. "Wa tu'mina bil qadri khairihi," bân iman atau yakin dâ' ka sadhâjâ katantona Allah sè bhâghus, "wa syarrihi," bân sè jhubâ'. Qala, "Shadaqta," maka pangoca' ka'dinto bhendher bân Muhammad. Samangkèn tentang iman. Iman nèka penting. Kaulâ bân sampèyan nèka, iman nèka sangona. Kaulâ bân sampèyan, kuncina kaulâ bân sampèyan nèka terro ollè cinta ridhâna Allah, terutama sè bisa masalamet dâ' kaulâ bân sampèyan neng akhèrat nèka iman. Iman nèka jhâ' sampè' locot, jhâ' sampè' èlang. Iman nèka bâdâ neng è dâdâ. Neng è dâdâ artèna neng è atè. Mon can rèng lambâ' neng è dâdâ. È kamma neng è atè? Neng è atè, neng è parasaan. Pas marè ka'dinto èocappaghi kalabân lèsan. Yakni lèsan ngoca'aghi jhâ' lamon kaulâ bân sampèyan ka'dinto parcajâ bâdâna Allah sè nomer sèttong. Lèsan ngoca' saka'dinto. Pas bil arkan èbuktèyaghi kalabân kalakowan, yakni kaulâ bân sampèyan ongghu-ongghu tako' ka Allah. Jhâlannaghi dâ' sadhâjâ sè dhâddhi parèntana Allah, bân ajhâuwi dâ' sadhâjâ napa sè èlarang bi' Allah. La nèka tandhâna orèng iman. Iman ka'dinto ponapa kodhu ajhâr bân kodhu èkataowèn bi' kaulâ bân sampèyan. Bânnya'an iman, rokon iman sè kodhu èyakinin, èkaonèngè, anèka bâdâ ennem. Sèttong iman dâ' ka Allah, ca'èpon ka'dinto, "An tu'minu billah." An tu'mina billahi, Yakni an tu'mina billahi, kodhu iman dâ' ka Allah Ta'ala, yakin parcajâ dâ' ka Allah. Sèra Allah, yakni sobung Pangèran sè èsembhâ salaèn Allah. Sobung Pangèran. Artèna sobung zat, sobung sè bisa èsembhâ salaèn Allah. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto sobung sè madhânin. Sobung sè madhânin. Mangkana mon terro tamba yakin, kaimananna ghulâ bân empèyan terro kowat, palèng bhunten empèyan kèto wajib ngaonèngè tentang sèfat-sèfat Allah. Sèfat Allah sè 20 sèfat. Tawujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadisi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama', basar, alam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Lah, nèka sèfat Allah sè 20 sèfat. Ghulâ bân empèyan kodhu yakin Allah nèka wujud, jhâ' lamon Allah nèka bâdâ. Pas atanya orèng, "Apa buktèna jhâ' lamon Allah nèka bâdâ?" Allah nèka ta' bisa digambarkan kalabân secara padâna bân makhluk, ta' bisa. Coma ghulâ bân empèyan nèka bisa merasakan jhâ' lamon Allah nèka bâdâ. Contona, empèyan ètokol bi' orèng. Arassa dâ' remma rassana mon orèng ètokol? Dâ' remma mon orèng mon ètokol? Sakè'. Empèyan onèng karassana sakè', kan, èngghi? Èghârâssa jhâ' lamon sakè' nèka bâdâ. Tapè empèyan nèka napa bisa aghâmbarraghi enga' napa ropana sakè'? Kan ta' onèng ghulâ bân empèyan. Jhâ' mon sakè' nèka napa bungkol, napa pèpè', napa rajâ, napa kènè', ta' onèng ghulâ bân empèyan. Bârnana enga' napa ta' onèng. Kèng ghulâ bân empèyan nèka onèng, aromasa, arassa jhâ' lamon sakè' bâdâ. Kè saka'dinto Allah. Allah Ta'ala ka'dinto ta' bisa digambarkan, bân ta' mampu ghulâ bân empèyan aghâmbarraghi enga' sèra Allah. Ta' bisa ghulâ bân empèyan. Ta' mungkin. Enga' ponapa polè abâjângaghi enga' Allah ta' kèra kowat. Bân Allah Ta'ala nèka ta' bisa digambarkan, ta' bisa èpèkkèr, ta' bisa èbahas, enga' nèka, enga' nèka ta' bisa. Karna Allah nèka ènto hal sè gaib. Dhâddhi Allah coma yakin bâdâ ghulâ bân empèyan. Anèka yakin, harus yakin, seyakin-yakinnya jhâ' lamon bâdâ. Mon ètanya'aghi, ma' tao jhâ' bân Allah bâdâ. Bâdâna, iyâ engko' rèya, engko' sè bâdâna engko' rèya, sè engko' sè aghâbây rèya Allah, berarti bâdâna engko', iyâ bâdâna Allah. Artèna saka'dinto, Allah Ta'ala ka'dinto èromasa jhâ' lamon ghulâ bân empèyan Allah nèka bâdâ, kèng ghulâ bân empèyan tidak bisa menggambarkan, tak bisa membayangkan enga' pasèra Allah. Dhâbuna Rasulullah, "Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dzatillah." Mèkkèra bâ'ân tentang ciptaan Allah, silahkan. Mèkkèr tentang langngè', silahkan. Mèkkèr tentang bhumè ghi' bisa. Mèkkèr tentang tasè', ghunong, aèng, bân laèn-laèn. Èteliti, èpèkkèr, nèka ghi' bisa. Èongkap kalabân napa, èjellassaghi ghi' bisa. Tapè, "Wa la tafakkaru fi dzatillah," jhâ' sampè' bâ'na mèkkèr tentang dzat Allah. Lam yalid wa lam yulad. Allah rèka ta' èlahèrraghi bân ta' malahèrraghi Allah. Artèna Allah Ta'ala ta' bisa èbâjângaghi napa lakè' binè', ta' bisa, ta' kowat ghulâ bân sampèyan. Coma kodhu yakin, jhâ' lamon Allah bâdâ, wujud. Qidam bân Allah nèka palèng ngadâ', tadâ' sè lebbi adâ' dâri Allah Ta'ala. Sobung sè lebbi ngadâ' dâri Allah Ta'ala. Bân Allah Ta'ala ka'dinto napa awwalun, palèng ngadâ', wa akhirun, bân palèng akhèr, akhèr sè tadâ' bâtessa. Dhâddhi Allah Ta'ala nèka palèng ngadâ'ân sè ngadâ' bân palèng modina sè modi, artèna ta' bisa dibayangkan enga' sènga' ghân bilâ ta' onèng. Mon manossa kan, can ghi' bhurun, ghulâ bân sampèyan ka'dinto kan bâdâ bâtessanna. Artèna, bâdâ orèng bâtessanna palèng akhèrra èosiyaghi 90, 70. Bâdâ sè omorra ka'dinto ètantowaghi pon kan èngghi dâri awwal. Mon Allah ta' bisa. Dhâddhi, sadhâjâna makhluk nèka bhâkal ancor, tapè Allah nèka sanapa bhâkal, napa, palèng bhâkal berakhir, tapè Allah tidak akan pernah berakhir. Dhâddhi, awwal, palèng ngadâ'. Dhâddhi, qidamun, Allah nèka palèng kona. Baqaun bân kekal Allah nèka ta' kèra rosak. Mon ghulâ bân sampèyan sadhâjâna makhluk nèka bhâkal rosak. Arè mon ghulâ bân sampèyan sanèka mon ghi' omor 17, ghâghâ' napa ta' ghâghâ' 17? Soghâ', coba bâlik 17 ghânèka. Bâlik. Kèra-kèra dâremma? Mon ta' kennèng, ta' nèng mèya ghâ'-maghâghâ' mon la 17, èbâlik ka 71. Artèna, tadâ' sè kekal. Dhâddhi, neng dhunnya nèka tidak ada yang kekal. Sadhâjâna makhluk nèka sobung sè kekal. Akan berakhir, akan hancur, bâdâ bâtessa, bhâkal kiamat, yakni bhâkal berakhir kabbhi. Pon. Qidam baqa', wujud, qidam baqa'. Napa polè? Mukhalafatul hawadis. Mukhalafatul lil hawadis. Allah Ta'ala nèka ta' padâ bhârâng sè anyar. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka ta' padâ bhârâng bân sè anyar, sè anyar makhluk. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon makhluk nèka, can ghi' bhurun, bâdâ kakoranganna, bâdâ kalebbihanna. Allah nèka ta' bisa. Mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu binafsihi. Can ghellâ' lam yalid wa lam yulad. Allah tidak melahirkan dan tidak dilahirkan, tidak berorang, ta' andi' orèng seppo, ghi' ta' andi' orèng, tadâ' sè abâdhi, ghi' ta' anu, sobung sè abâdhi. Cuma Allah Ta'ala membuat. Artinya, qiyamuhu binafsihi, berdiri dengan sendirinya bâdâna Allah. Dan ini kudu yakin ghulâ bân sampèyan. Jhâ' lamon Allah nèka bâdâna Allah ghi' dengan sendirinya, sobung sè ponapa yang membuat. Wahdaniyat kadhibi', dhâddhi Allah ta' bisa èpadâ'â-, ta' bisa èpadâ'âghi bân laèn. Artèna, ta' ollè èsama'aghi. Bân tidak bisa disekutukan. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wahdahu, Allah sèttong, la syarikalah, tadâ' sè bisa, tidak bisa disekutukan. Artèna ghulâ bân sampèyan nèka jhâ' sampè' andi' keyakinan bâdâ sè padâ bân Allah Ta'ala. Bân dalam segala hal pon. Andi' keyakinan jhâ' lamon bâdâ pangèran salaèn Allah, ta' ollè. Allah nèka coma sèttong. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka andi' keyakinan sè kowat, coma Allah sè pantes èsembhâ ka'dinto. Wahdaniyat. Kudrat Allah nèka kobâsa, palèng kobâsana. Allah nèka Malikal Mulki, penguasa raja dari segala raja. Allah nèka kowasa. Bân Allah ka'dinto, kekuasaan Allah tidak terbatas. Mon manossa kan terbatas kekuasaanna, ghi. Bâdâ raja atau presiden Indonesia. Kekuasaanna ghân kamma, cokop Indonesia. Pas ngator ka Malaysia, èpathok bi' rèng Malaysia. Tapè mon Nabi Allah Ta'ala nèka kakowasaanna tidak ada batasnya. Kudrat, iradat, Allah nè maha kasokan. Jadi Allah tidak bisa diatur oleh siapa pun. Bilâ kasokan, "Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Jadi mon Allah nè kasokan mau menghancurkan, mau menghidupkan, mau membuat, mau apa pun kasokan Allah, tak bisa dipengaruhi. Padâna orèng sè ka'dinto. Bâdâ orèng, contona, alonca' dâri loteng, tèngghina 12 tingkat. Toman ngatèla'è loteng tingkat 12 tingkat. Kèra-kèra tèngghina nga' napa mon 12 tingkat? Napa polè 40 tingkat? Angghep pon lonca' dâri pesawat. Alonca' dâri pesawat, pas ghâgghâr. Kèra-kèra secara akal dâremma? Secara akal dâremma? Umpamana ghâgghâr di atas, secara akal dâremma? Ghi langsung ancor ghi. Mes ghi. Tapè manabi Allah kasokan ta' mancor, ta' bisa, kan bâdâ orèng ètabrak. Ghulâ terus terang. Cangkolan kadhi dhimèn, bettessa ghulâ palèman dâri sakola, èghâlindhis bis lambâ'. Ghâlindhis bis sè kanan. Karo bâdâ lambat nèka sakonè'. Tapè anapa Allah kasokan? Ma' pas ghi' ta' maancora. Bânnè ghulâ tegghu', tapè kasokan Allah. Paham ghi? Èracon, èpernis, sabhârâng pon èopènè. Tapè bilâ Allah ta' kasokan, ghâgghâr ta' abuwâ. Paham ghi? Ta' panèn. Pon la èopènè pon. La sabhârâng raconna ko'ol èmellèaghi. Raconna virus èmellèaghi. Raconna tèkos èmellèaghi. Mon secara akal, tèkos bilâ racon kan matè. Malah jhân ngamok. Nèka berarti manossa nèka dalam artian tidak ada yang bisa melawan ketentuan Allah, tapi mon Allah kasokan terhadap sesuatu, mangkana sebagai mon terro sesuai kalabân karebbhâ panjhennengngan, bilâ Allah kasokan sesuai memenuhi keinginan ghulâ bân sampèyan, ghi adu'a ka Allah. Adu'a karena ma' pas nèka. Karena Allah nèka maha lambâ', mon èpènta èparèngè. Pon iradat. Iradat, iradat, hayyan odi' Allah ta' matè. Sobung matèna Allah. Hayyan. Sami'an, hayyun la yamut. Allah nèka odi' ta' kèra matè. Pas Sami'an, Allah nèka mèreng. Lampa pon to'-koto' sampèyan. Coba bâdâ orèng to'-koto' neng-enneng è tanèyan. Kèra-kèra sè neng-enneng è dâlem nèka bâ' ngèdinga? Ta' kèra ngèding. Manabi Allah Ta'ala pagghun mèreng. Basarun, Allah nèngalè, tidak ada yang bisa disembunyikan. Artèna ghulâ bân sampèyan kodhu yakin. Nèka keyakinan kepada Allah. Ghulâ bân sampèyan nèka kodhu yakin jhâ' lamon Allah Ta'ala nèka ngolatè, bahkan kaghulina atè, essèna atè ghulâ bân sampèyan, anèka èolatè bi' Allah Ta'ala. Hayyan, sami'an, basiron, mutakalliman, Allah nèka ngaonèngè. Ta' osa entar man-kamman sè bânnya' pon sampèyan. Sampèyan anapa onèng sanapa jumblana obu'na sampèyan? Sandar bânnya', oh, jumblana obu'na sampèyan onèng? Ta' kèra onèng. Tapè manabi Allah Ta'ala, sabânnya'an beddhi neng è tasè', sabânnya'an ju-kajuwân saalam semesta, sabânnya'an napa jhuko' neng è tasè' kabbhi, Allah nèka ngaonèngè. Maka tidak ada yang bisa. Innallaha sami'un alim. Saongghuna Allah Ta'ala mèreng bân ngaonèngè. Kodhu yakin kaulâ bân sampèyan jhâ' lamon Allah nèka ngaonèngè atas sadhâjâna. Maka dhâri ka'dinto kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' tek-ngètek dhâri Allah Ta'ala. Allah ta' kèra bisa dibodohi oleh kita. Bâdâ orèng jhâ' sa'-kasa', jhâ' la-bâlâ. Tapè manabi Allah kasokan, akhèrra pas èbukka' bi' Allah Ta'ala, karna Allah nèka onèng. Maha mangaonèngè. Ilmun, hayya, sama', basar, kalam, Allah nèka bu-dhâbu. Kalam. Qadiran muridan. Qadiran, Allah menguasai atas segalanya, Maha Kuasa. Muridan, Allah Maha Berkehendak. Aliman, Allah Maha Ngaonèng. Hayyan, Maha Odi'. Sami'an, Maha Mèreng. Basiran, Allah nèka Maha Nèngalè. Mutakalliman, Allah nèka Maha Abudhâbu. Lah, dhâri sèfat Allah sè 20 nèka kodhu onèng empèyan bân yakin empèyan jhâ' lamun Allah nèka bâdâ. Nomer sèttong. Dhâddhi, rokon iman sè nomer sèttong nèka parcajâ ka Allah, an tu'mina billah. Sè nomer duwâ' ka'dinto, wa malaikatihi, bân kodhu yakin kaulâ bân empèyan jhâ' lamun bâdâ makhluk Allah nyamana malaèkat. Malaèkat nèka ta' paddhâng. Coma anèka Allah Ta'ala aberri' tandhâ-tandhâ jhâ' lamun malaèkat nèka bâdâ, è antarana sè madâpa' wahyu dhâri Allah Ta'ala ka para nabbhi anèka malaèkat Jibril. Bânnya'an malaèkat napa? Lebbi bânnya' dhâri manossa ta' nèng bitong. Mon manossa terbatas. Tapè manabi malaèkat bânnya' lebbi bânnya'. Coma sè wajib èkaonèngè jumlana malaèkat anèka sanapa? 10. Bân tugassa masing-masing andi' tugas. Malaèkat Jibril madâpa' wahyu, malaèkat Mikail tokang atu'um rizki, malaèkat Israfil tokang, malaèkat Isra'il tokang nyabut nyabâ, malaèkat tokang mon can lambâ' aghulung alam, sè tokang niyop terompet. Malaèkat Israfil. Israfil. Sè tokang niyop terompet sangsangkala, mon can rèng lambâ' aghulung alam. Bisa alam èghulung. Ètiyop sakalèyan bi' malaèkat sangsangkala, bi' malaèkat Israfil. Oke? Ngèn, sèttong malaèkat Jibril, tokang adu'u, tokang madâpa' wahyu. Nomer duwâ' malaèkat Mikail, tokang atu'um rizki. Palèng nyaman kennal bân nèka, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Palèng serro, engko' terro èdâpa'na rabuna malaèkat Mikail, Allah. Karena tokang tu'um rizki, Allahumma shalli ala Muhammad. Malaèkat Mikail. Sè nomer tello' malaèkat Isra'il. Bâdâ sè terro èdâtengngana. Isra'il. Sapa sè terro èdâtengngana? Ghi pagghun èdâtengngè, kèng ta' osa mènta, den. Tokang nyabut nyabâ. Kodhu yakin jhâ' lamon bâdâ malaèkat nèka, ghi. Kalau Isra'il, Israfil. Nah, tokang niyop sangsangkala, yakni dhing kiamat ètiyop sangsangkala, maka alam nèka ancor. Malaèkat Israfil. Nah, pas malaèkat Mungkar bân malaèkat Nakir. Kodhu yakin jhâ' lamon ghulâ bân sampèyan bhâkal katemmo bân nèka. Yakin katemmo bân nèka, sampèyan. Coma, duh, engko' ta' terro katemmo bân malaèkat Mungkar bân Nakir. Ta' bisa, pagghun tatemmo. Tatemmo kabbhi. Kèng coma, la, terro tatemmowa kalabân tersenyum. Ropa ghâghâ. Sanèka. Sè katako' bilâ malaèkat Mungkar bân Nakir dâteng dâri arah kacèr. Wah, ropana nako'èn, dâtengnga lebbi santa' dâri ghâludhuk. Naudzubil. Pagghun èdâtengngè. Ta' kèra burung, tan. Pas sè nomer, sè napa? Nomer pètto'. Kan duwâ' ghi' nomer pètto', oke? Nah, Mungkar Nakir, Rokib Atid. Malaèkat Rokib tokang nolès amal bhâghus. Malaèkat Atid tokang nolès amal, kènga'è. Kaulâ bân sampèyan mangkèn ju'-toju' nèka ècatet bi' malaèkat. Sè nyatet malaèkat Rokib. Pas sampèyan taman bâdâ rèng lèbât, kodhung la mèrèng. Ngara la sompek pèkkèranna. Sè no ètolès bi' sèra, malaèkat Atid. Ajhâlân molè, ètolèyan. Oh, ma' ngella embu. Sè nolès malaèkat Atid. Ajhâlân mangatèlèn sandal kancana. Padâ dâlem. Tèmpak bâjâu. Sè nolès malaèkat Atid. Pas bâdâ bellèng è rowa jhâlân. Ètebbhu'. Ènyallè kabuwâng ka lorong, iyâ, Rab. Arè mon marè kasokan orèng, sè nolès malaèkat Rokib. Ècatet sekecil apapun. Paham, ghi? Paghi' ètèmbhâng, bâ, ghânèka. Yang ghellâ', sè ngabâssaghi kodhungnga kancana mèrèng. Oh, palèng la sompek. Tolès, bi' malaèkat, bitong nèka. Cateddhâ malaèkat Rokib bân malaèkat Atid ètèmbhâng. Tambâ ghâghâ nèka. Tambâ berrâ' moghâ nèka. Paham, ghi? Kodhu yakin jhâ' bâdâ malaèkat. Terros marè ka'dinto malaèkat Rokib, Atid, Malik. Terros ta' katemmo bân malaèkat nèka. Mandhâr ta' katemmo, coma ta' patè semangat. Pola terro katemmo. Mandhâr ta' katemmo, katemmo. Karna nèka malaèkat sè ta' toman senyum. Ta' toman tersenyum. Karna apa? Anèka sè tokang jâgâ naraka. Naudzubillah. Moghâ-moghâ tatemmo bân malaèkat sè palèng aèn nèka malaèkat Ridwan, tokang jâgâ sowarghâ. Yâ, jhâ' engko' la tatemmo malolo, Lè', bân tang ana' Ridwan, nya. Kan Ridwan, malaèkat Ridwan. Nyamaè, ghi bhender, nyamaè Muhammad Ridwan. Ko' terro mèlè paghi' katemmo bân malaèkat Ridwan. Sè nèka bhender, ghi. Mon tang nyamaè Malik. Terro katemmo Malik, enten mèlè dhâddhi rajâ penguasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Moghâ-moghâ bâdâ salamet kabbhi, ghi. Dhâddhi, yakin kodhu bâdâna malaèkat. Malaèkat nèka bânnya', coma sè wajib èkonèngè nèka 10, pon. Arè, anèka penting iman, rukun iman. Wa kutubihi, bân sadhâjâ yakin parcajâ jhâ' lamon Allah Ta'ala noronnaghi kètab. Kètab Allah sè ètoronnaghi dâ' ka para nabbhi bân utusan 104. Coma sè wajib èkonèngè nèka coma pampa'. Di antarana sè èbâghi ka Ghustè Kanjeng Nabbhi sè ngangghuy bâgiyâ bân sampèyan, napa nyamana kètab? Al-Qur'an. Kètab Taurat ètoronnaghi dâ' Nabbhi Musa. Kètab Zabur ètoronnaghi dâ' Nabbhi Daud. Kètab Injil ètoronnaghi dâ' Nabbhi Isa. Kètab Al-Qur'an ètoronnaghi dâ' Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad, Nabbhi Muhammad, Nabbhi kaulâ. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, Pangèran kaulâ. Coba. Anèka tauhid nèka. Sampèyan nyanyian bânnè nèka. Anèka belajar menambah keimanan, ghi. Nah, parcajâ jhâ' lamon Allah noronnaghi empa' kètab sè wajib èkonèngè. Nah, coba. Kètab Taurat dâ' Nabbhi Musa, kètab Zabur ètoronnaghi dâ' Nabbhi, kètab Injil ètoronnaghi dâ', kètab Al-Qur'an ètoronnaghi dâ' Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad, Nabbhi Muhammad, kaulâ. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Lah, nèka pon, anèka pon menyangkut rukun iman nèka pon. Lah, nèka. Allah Ta'ala Pangèran kaulâ. Orèng lambâ' nèka ta' osa rèng-sobhârâng, kan. Adâna bhuju' lèttong, toman ngèdhing bhuju' lèttong. È kamma? Bâto Ampar, ghi. Madhurâ. Bâto Ampar, bhuju' lèttong. Maèn nyamèn bhuju' lèttong, awirida. Nè onèng carètana. Dhâddhi orèng nèka mon bâdâ carèta, molaè dhâddhi pelajaran hikmah. Mangkana ghulâ bân sampèyan molaè èkennang paghi' aghâbây carèta sè bhâghus odi'. Bâdâ sè nèka aghâbây manfaat sè bhâghus, saèngghâ ghulâ bân sampèyan paghi' nèka èkènga'è ghus-bhâghus sè bina poto. Bânnè, wah, karo carèta lambâ' aro bân ko' mon nyarèta rènya' wadu'ân bânnè. Sallallahu Muhammad. Nah, bhuju' lèttong nè sanèka. Awirid. Bânnè bâ awirid neng è lèttongan, bânnè è lèttongan. Ènyamèn bhuju' lèttong. È bâkto awirid bhuju' lèttong ka'dinto, lako awirid, "Allah sèttong, Allah sèttong, Allah sèttong, Allah sèttong." Adâna Allah. Adâna kan maca Qul huwallahu ahad. Kan tauhid, keimanan. Allah sèttong, Allah sèttong. Allah, Allah. Padâna la ilaha illallah, sobung Pangèran salaèn Allah. Allah sèttong, sobung sè madhânin. Nèka keyakinan. Allah sèttong, Allah sèttong, Allah sèttong, Allah sèttong. Ngèdhingngaghi apa sè bhuju', sè èbâca bi' bhuju' rowa ca'èpon. Apa' ka bâkto, Allah sèttong, lèttong. Oh, bhuju' lèttong. Sè ngoca' ghânèka teppa' ka sè bâk lo', la. Dhâddhi can ghi' bhuru ngoca' Allah sèttong, lèttong. Bânnè maènan, ta' ponapa. Ghi' jhâ' rèng-orèng lo' dâ', mon ghulâ bân sampèyan dhusa. Paham? Dhusa mon ghulâ bân sampèyan, mon orèng jhâ' lo' dâ'. Adâna orèng kan bâdâ orèng, "La wabbau, Allah wabbau," sè kan bâdâ kan, ghi. Adâ. Jhâ' rèng-orèng jhâ' lo' dâ'. Ghi' mon sè teppa' ta' ollè, kodhu pateppa'. Lah mangkana can ghi' bhuru. Orèng lambâ' nèka rit-wirid, "Anyaksè'èn bhâdhân kaulâ saongghuna sobung Pangèran polè." Nèka rukun iman sè nomer sèttong. Paham? Enga' sampèyan lambâ'. Sè ta' toman ghâ-ongghâ, ghu. Pagghun neng kellas sipir molo. "Anyaksè'èn bhâdhân kaulâ," èsaman polè, ngapallaghi, "Anyaksè'èn." Ma' la nyaksè'èn molo, lho, ènggi lambâ', ghi. Ghi, sè aromasa lambâ', ghi, ero sè taon. Pastè bâdâ sè enga' lambâ'. Oke, neng madrasah sè lambâ', ghi, sobung TPA, nyamana sipir, ghi. Ghi. Èsamna, kènè' nyamana sipir, ghi, kellas sipir. Èsamna ghânèka, "Anyaksè'èn. Anyaksè'èn bhâdhân kaulâ." Terros samangkèn, ghulâ malem Salasa. Mon malem Salasa, anyaksè'èn. Amè' bâdâ tamoy nè, ènggi, Tan. Mèyan molaè lambâ' ghulâ kantos sabbhân mon malem Salasa anyaksè'èn. Samangkèn anyaksè'èn. Coba pahamin, Bu. Ayo neng-enneng ngèdhingngaghi. Anyaksè'èn bhâdhân kaulâ saongghuna sobung kalakowan, sobung Pangèran polè sè èsembhâ kalabân sabhendherra angèng Allah, bân anyaksè'èn bhâdhân kaulâ saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad panèka utusanna Allah Ta'ala. Syahadat anèka rukun iman sè nomer sèttong. Rukun Islam sè nomer sèttong, coma nèka menyatakan keimanan ka Allah. Hanya walaupun anyaksè'èn. Èn, pon iman dâ' ka para malaikat Allah, iman dâ' ka para kitab Allah, dâ' ka kitab Allah. Samangkèn, "Wa tu'minu, wa rusulihi," bân iman dâ' ka para utusanna Allah. Utusanna Allah bânnya'an sè wajib èkaonèngè. Sanapa? Ghâmè'. Tong Nabi Adam, duwâ'. Tello'. Empa' Nabi Hud, lèma' Nabi Soleh, ennem Nabi Ibrahim, Pètto' Nabbhi Ellut. Ismail, sanga' Nabbhi Ishak, 10 Nabbhi Yakub, 11 Nabbhi Yusuf, 12, 13, 14 Nabbhi Harun, 15 Nabbhi Musa, 16, la ta' enga'. Anèka, dâremma hokomma wajib, kodhu parcajâ ghulâ bân sampèyan jhâ' lamon Allah nèka ngutus dâ' ka para nabbhi. Sèra nabbhi utusan ka'dinto? Orèng sè èparèngè wahyu sareng Allah Ta'ala kaangghuy èpadâpa' ka ommaddhâ. Jhâ' sakèng sobung utusan, sobung para nabbhi, para utusan, ghulâ bân sampèyan nèka ta' onèng ka Islam, ta' onèng ka Allah, ta' onèng ka malaèkat Allah, ta' onèng tan pakanapa ghulâ bân sampèyan. Nah, karna bâdâ utusan, akhèr ghulâ bân sampèyan nèka bânnya' onèng. Oh, persingkat nèka. Lanjutaghi lebbi pon cokop kadhâ' ghi. Ta' ngajhi nèka, ngajhi pon. Tapè nèka penting. Moga-moga dhâddhi tambâ'ân kaimanan, ghi.